Kumkikna Lamen Innkuan cih laibu pansan in ah Khristian Innkuan khenneu 32na a thulupi in ahih leh lamlahna i kisap ciangin cih hi in ah, ahi zongin ah khenneu 32na bang gen dih hiam cih leh zualzan lawmngaihna thu kilh thei lo cih hi. Zualzanna tawh lawm a kingaite pen thudang ladang awlmawh ngiat lo. Hong piang ding thute bangbang ngaihsun vet lo. Mittaw bangin om uh in ah bangbang ngaihsun lo in ah om uh hi. Amau feeling bek thu sa, amau i ngaihsutna bek thu sa. Hong piang ding a phutkhak ding uh thamante ngaihsun lo in ah hulnatna bangin ah khawl thei lo uh hi ci. Tua bang kitenna in ah zualzanna hangah lawm kingai a kitengte in tua bang kitenna in ah beh le phung u le naute a dingin ah noptuamna hi peuhmah lo hi. Noptuamna peuh vet lo hi ci hi. Zualzanna a kitengte in Pasian in tua bang kipumkhatna pen pumkhat thei kha mah ding, nupa hi thei kha mah ding, kithutuak tuktuk kha mah ding, kithutuak tiktik kha mah ding, ahi hang Pasian in tua bangte thupha pia thei lo hi ci ngiau mawk hi. Tua ahih manin ah zualzanna kiduhna hang bek a kitenna pen hi thei lo hi ci hi. Tua hi in ah tua bang a kitengte zualzanna a kitengte in ah thunget ding zong kin lo. Amaute gel bek kipum ip lah pong mawk uh. Nuntakna vaipuakte awlmawh ngiat lo ci. Tua hi in ah zualzanna kitengte i phutkhak ding tampi tak om ahih manin ah zualzanna hangin ah kiten het lo ding, zualzanna pen neih lo ding cihna hi. A nihna bang gen ding hiam cih leh khangnote in uhamte pilna theih thute kisam uh hi ci. Khangnote in ah uhamte phutkhak thute, uhamte i ngaihsut piaknate kisam uh hi ci hi. Bang hiam cih leh sumbawlna ah, sumbawlna khat tawh i sep ding ciangin ah a sumbawl ngeisate, a uhamsate ahi zongin ah tua bangin amaute lamlahna tampi tak kiginkholhna nei hi hang. A theisate, a phukhasate kiangah dawp dong cih bangin ah tampi tak kiginkholhna nei in ah tua bangin ah sum kibawl ngam pan hi, nasep kipan ngam pan hi. Tua ahih mawk leh hih kitenna ah tua bang kiginkholhna kisam sa kan lo ding ahi hiam ci hi. Hi mah hi. Tua sumbawlna cianglelte ah tua zahta in ah kiginkholhna nakpi tak kisam a, kithawikholhna nakpi tak kisam ahih leh hih tawntung nuntakna ading ciang dong hong sukha kitenna adingin pen kiginkholhna le kithawikholhna kisam kha mahmah hi cih pen mu thei hi hang. Tua hi in ah uhamte lamlahna thudon ding kisam a, amaute i hong ngaihsut piaknate lungngaih ding kisam hi. Kitenna ah ciamnuih bawl cih khawng, zualzanna cih khawng, mit tawh kingaihna cih khawng, mit tawtna cih khawng le thukhin khai lopi a kingaihna cih khawng zat vet ding hi lo hi ci hi. Tua hi in ah bang hang a hihte zat loh ding hiam cih leh Satan in ah leitung pen kitenna tawh susia mawk ahih manin ah Pasian i phuhsa kitenna pen Satan in ah leitung suksiatna in ah na zang mawk ahih manin ah ciamnuih bawlna in ah zat ding hi zenzen lo hi kitenna pen ci in ah tuni in ah hih teng gen nuam hang. Tha nong piak toto man un ah lungdam mahmah ing.